Kisah tentang Dzulqarnain. Keadilan merupakan pondasi kekuasaan. Di antara raja yang paling adil sepanjang sejarah ialah Dzulqarnain. Dinamakan Dzulqarnain yang artinya pemilik dua tanduk, karena dia telah mencapai batasan terjauh dari permukaan bumi bagian timur dan barat, serta menguasai apa yang ada di antara keduanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memudahkan untuknya sebab-sebab kekuatan dan kekuasaan. Beliau pun berhasil memanfaatkan dan mengembannya dengan baik. Allah Ta'ala berfirman, Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa'atba'a sababa. Sungguh kami telah memberi kedudukan kepadanya di bumi dan kami telah memberikan jalan kepadanya untuk mencapai segala sesuatu. Maka dia pun menempuh jalan tersebut. Quran Surat Al-Kahfi ayat 84 dan 85. Di sini terdapat pelajaran penting dalam hal menempuh sebab yang disertai dengan tawakal kepada Allah Ta'ala. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dahulu pernah berpesan kepada seorang yang bertanya tentang untanya, ikatlah dan bertawakallah kepada Allah. Dzulqarnain dahulu pernah melakukan perjalanan ke daerah paling barat, menuju tepi samudera. Lalu beliau menemukan orang-orang kafir dan Allah memberikan pilihan kepada beliau dalam menghukumi mereka. Maka beliau pun berhukum dengan adil lagi bijaksana. Allah Ta'ala berfirman, قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. Dia Dzulqarnain berkata, barang siapa berbuat zalim, kami akan menghukumnya. Lalu dia akan dikembalikan kepada Tuhannya. Kemudian Tuhan akan mengazab dengan azab yang sangat pedih. Adapun orang yang beriman dan mengerjakan kebaikan, maka dia akan mendapatkan pahala yang terbaik sebagai balasan. Dan akan kami sampaikan kepadanya perintah kami yang mudah-mudah. Quran Surat Al-Kahfi ayat 87 dan 88. Kemudian beliau melakukan perjalanan menuju daerah paling timur. Lalu beliau menemukan sekelompok kaum primitif yang tidak memiliki rumah untuk menaungi mereka dari sinar matahari. Allah Ta'ala berfirman, حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. Hingga ketika dia sampai di tempat terbit matahari sebelah timur, didapatinya matahari bersinar di atas suatu kaum yang tidak kami buatkan suatu perlindung bagi mereka dari cahaya matahari itu. Quran Surat Al-Kahfi ayat 90. Demikianlah Allah memberikan kepadanya kekuatan dan ilmu yang dengannya beliau dapat sampai ke daerah sebelah timur dan juga barat. Allah Ta'ala berfirman, كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. Demikianlah dan
Sesungguhnya kami mengetahui segala sesuatu yang ada pada Dzulkarnain. Quran Surat Al-Kahfi ayat 91. Kemudian beliau berjalan menuju sebuah tempat di antara dua gunung. Di sana terdapat sebuah kaum yang memiliki sedikit kekuatan dan ilmu pengetahuan. Mereka menawarkan harta kepada Dzulkarnain agar beliau membangunkan untuk mereka sebuah benteng yang melindungi mereka dari bahaya dua kabilah, yaitu Ya'juj dan Ma'juj. Allah Ta'ala berfirman, قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. Mereka berkata, wahai Dzulkarnain, sungguh Ya'juj dan Ma'juj itu makhluk yang berbuat kerusakan di muka bumi. Maka bolehkah kami membayarmu imbalan agar engkau membuat dinding penghalang antara kami dan mereka? Quran Surat Al-Kahfi ayat 94. Beliau pun menolak tawaran harta tersebut karena beliau tidak butuh kepadanya. Namun beliau meminta mereka untuk membantu beliau dalam membangun benteng itu dengan potongan-potongan besi, hingga ketika tinggi pagar besi telah menyamai tinggi kedua gunung tersebut, beliau menuangkan tembaga yang telah dicairkan ke dalamnya, yang dengan itu mereka terlindung dari Ya'juj dan Ma'juj. Allah Ta'ala berfirman, فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. Maka mereka, Ya'juj dan Ma'juj, tidak dapat mendakinya dan tidak dapat pula melubanginya. Quran Surat Al-Kahfi ayat 97. Benteng ini akan tetap ada hingga mendekati hari kiamat, sampai Allah mengizinkan benteng itu runtuh dan keluarlah Ya'juj dan Ma'juj ke hadapan manusia. Allah Ta'ala berfirman, قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. Dia Dzulkarnain berkata, dinding ini adalah rahmat dari Tuhanku. Maka apabila janji Tuhanku sudah datang, Dia akan menghancurkannya, dan janji Tuhanku itu benar. Quran Surat Al-Kahfi ayat 98.